күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин бүгүҥҥү биэриигэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ баһылыга Айсен Николаев анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр Саха сирин байыастарын кытта көрүстэ. Тааттатааҕы социальнай көмүскэл кэлим киинэ мас туой хайысханы тутуһар соруктаах дьиэ кэргэн мастарыскыайын арыйда. Уус Алдан улууһугар Амма ыччата Кыыс Амма өрүһү харыстыыр бырайыак чэрчитинэн экологическай хабааннаах дьиэ кэргэттэргэ сүүрүү бырааһынньыгын Майаҕатта Бэрт Хара стадионугар тэрийдэ. Быйылгы онус Уһук Илиҥҥи экономическай форумҥа 36 дойдуттан 6 тыһыынча кэриҥэ кыттааччы кэлэрэ былааннанар. Тэрээһин Уһук Илин эйэ уонна сайдыы туһугар диэн бачыымынан ыытыллыа. Бу туһунан вице-премьер Юрий Трутнев салайан ыыппыт мунньаҕар иһитиннэрдилэр. Форум дьыалабыай программата Уһук Илин сайдыытыгар, норуоттар икки ардынааҕы бииргэ үлэлэһиигэ, куораттар сайдыыларыгар туһуламмыт 90-тан тахса сиэссийэттэн туруо. Оттон сүрүн болҕомто бизнес уонна судаарыстыба алтыһыыларыгар ууруллуо. Республикаҕа баһылыга Айсен Николаев анал байыаннай дьайыы буола турар сиригэр Саха сирин байыастарын кытта көрүстэ. Кинилэргэ гуманитарнай көмө, оборудование, региоҥҥа оҥоһуллубут квадрокоптердары уонна да атын техникэни тиксэрдэ. Ил Дархан Саха сирин олохтоохторун аатыттан байыастарга махталын тиэртэ. Кинилэр толорор соруктара улахан суолталааҕын бэлиэтээтэ. Итиэннэ уолаттар санааларын, этиилэрин иһиттэ. Ону таһынан көрсүһүү кэмигэр байыастарга судаарыстыба уонна биэдэмистибэ наҕараадатын туттартаата. Республика доруобуйа харыстабылын тиһигэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр көмөтүн уҕарыппат. Ол курдук 3800 киһиэхэ медицинскэй итиэннэ 758 киһиэхэ психологическай көмө оҥоһулунна. Ааспыт сыл муус устар ыйыттан диспансеризация ыытыллар. Быйыл муус устар маҥнайгы күнүттэн психологическай көмөнү оҥорор Федеральнай чат үлэтин саҕалаабыта. Дьокуускайтан быраастар Докучаевскай куоракка үлэлииллэр. Кинилэр манна 49 операцияны оҥордулар, билиҥҥитэ 11 байыаһы эмтииллэр. Атын сонуҥҥа бүгүҥҥү туругунан Саха сиригэр айылҕа баһаара бэлиэтэммэт. Бу туһунан экология министрин солбуйааччы Андрей Коноплев иһитиннэрдэ. Ааспыт сууккаҕа Муома оройуонугар 863 гектар иэннээх сиргэ биир баһаар умуруордулар. Баһаар сэрэхтээх кэмэ саҕаланыаҕыттан уопсайа 507 уот туруута бохсулунна. Горнай улууһун Кэптин сэлиэнньэтин олохтоохторугар ыраас уунан хааччыллыы боппуруоһа сытыытык турбут ыраатта. Алаас күөлүн кырдалыгар сир аннынааҕы уу баара биллэн, сайын скважина тутуута саҕаламмыта. Бу күҥҥэ 120 миэтэрэ дириҥнээх сиргэ дьөлө түһүүлэтэ түмүктэннэ. Турбата анал ититэр тэриллээх буолан, кыһыннары эмиэ үлэлиир кыахтаах. Былырыын уу хачайдыырга диэн анаан, биэрэстэттэн ордук уот остуолбаларын, подстанция туруорбуттара. Олохтоох дьаһалта иһитиннэрбитинэн, скважина үлэҕэ киирдэҕинэ, биир хонукка 36 кууп ууну хачайдыыр кыахтаах буолара сабаҕаланар. Бу буровой үлэни ыыппыт организация үлэһиттэрэ эппиттэринэн, биһиги уубут саппааһа түөрт биэһэн сылга тиийиэхтээх диэн. Онуттан бу маннык сонунтан биһиги үөрэбит эрэ буолла ыраас ууну иһиэхпит диэн. Тааттатааҕы социальнай көмүскэл кэлим киинэ хаһыс да сылын ураты ис хоһоонноох бырайыактарынан үлэлиир. Быйылгыттан мас-туой хайысханы тутуһар соруктаах дьиэ кэргэн мастарыскыайын арыйда. Оҕо төрөппүтүн кытта бииргэ сайдар эйгэтин тэрийии, дьоҕурун сайыннарыы, иллэҥ кэмин сөптөөхтүк туһанарыгар туһуламмыт үлэ бүтүн кэлэктиип айан-чочуйан таһаарбыт бырайыага. Мастарыскыай ис бараанын эмиэ биир киһи курдук үлэһиттэр бэйэлэрэ тутан-хабан оҥорбуттар. Үп-харчы өттүнэн уустуктары көрсүбүт дьоннор, элбэх оҕолоох ыаллар, ийэлэр, аҕалар, оҕолор кэлэннэр үөрэнэн, сөптөөх тугу билэннэр, билиини ыланнар, инникитин бэйэлэрин олохторугар туһалаах буолан, холобура кинилэр бэйэлэрин дьиэ кэргэннэрин бюджетыгар харчы киллэринэр, эбии харчы дохуот киллэринэр кыах ылыахтаахтар диэн ис хоһоонноох проект. Бырайыак Арассыыйа 80 регионуттан 200 чөкөлө киирбититтэн бастыҥынан ааттанан турар. Манна даҕатан эттэххэ, улууска тыа сирин көҕүлээһинин дирекцията тэриллиэҕиттэн уопсастыбаннай түмсүүлэр, түөлбэлэр араас таһымнаах граннарга кыттыылара, өйөбүл ылыылара тэтимирдэ. Оттон элбэх ситимнээх үлэ ыытыллыахтаах. Манна буоллаҕына оҕо төрөппүтүнээн кэлэннэр дьарыктанар условиятын тэрийиигэ араас оборудованиелары сакаастаатыбыт 2 мөлүйүөн суммаҕа. Бу бырайыак иһинэн үөрэтэр программалардаах, ол курдук буоллаҕына иитээччилэр эмиэ араас бу Россия муннугар баар куораттарга үөрэнэн кэлиэхтээхтэр. Кэлим киин бырайыактара өрүү өйөбүл, тирэх буолар дьонноох-сэргэлээх. Ол да иһин тэтимнээхтик уонна эрэллээхтик үлэлииллэр. Ыраах айан суоппардара тэрилтэни кытта 2016 сылтан доҕордуу сибээһи тутуһаллар, хардарыта күүс-көмө буолаллар. Оҕолорго хэтти хүччэк оҕооду аан бастаан мороженое сладкай подарок оҥоробут диэн бэлэх оҥоробут диэммит оннук хаҕалаабыппыт. Онно сыл аайы ол онтуйбутун тутуһан наар били утренниктаргар улахан тэрээһин ыытаары гыннахтарына ол оннук мороженайынан бэлэх утары уунабыт. Уоннаттан араас туохтарга көмөлөһөн эмиэ харчынан утары спонсорство оҥоробут. Сайын устата киин иһинэн оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийэр былаһааккалар хас да сезон үлэлээтилэр. Мантан күһүн аны оскуолаҕа бэлэмнииргэ дьарыктар ыытыллыахтара. Онтон үөрэх дьылын кытта тэҥинэн мас-туой мастарыскыай үлэтэ саҕаланыа. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта. Амма улууһун Владимир Короленко хайатыгар туристическай рекреационнай кластер тутуллар. Бу улахан үлэни урбаанньыт, Амматааҕы бизнес-инкубатор салайааччыта Николай Афанасьев иилэн-саҕалаан ыытар. Амма кэрэ айылҕатынан сайын аайы туристары угуйа турар. Амма ыраас уутугар сөтүөлүөн, кэрэ айылҕатыгар сынньаныан баҕарар киһи ахсаана сыллата элбии турар. Онуоха улууска чөл туризм сайыннарыы улуус биир инники соругунан буолар. Онон Амма биир кэрэ миэстэтигэр Короленко хайатыгар туристическай рекреационный кластер тутуутун туһунан кэпсэтии баран, күн бүгүн үлэ саҕаламмыт. Николай Архипович баарардаҕына, Архипов баарардаҕына бу олох туохха идея киирбитэ, бу үчүгэй баай Амма таһыгар территориялаахпыт Гора Короленко үрдүгэр бу дьон сөбүлээн сылдьар үчүгэй кэрэ көстүүлээх сирдиэн манна дьон сынньанар хайыыр сирин рекреационный кластерда туристический потенциаллаах рекреационный кластерда тутуохха диэн онно этии киирбитэ. Смотровой площадка туттардыбыт быйыл. Онно бу смотровой площадка буоллаҕына аллараа өрүскэ дылы түһэр лестницалаах буолуохтаах. Министерство предпринимательства өйөөн субсидия үбэ сыллаахха субсидия биэрэн бу дьиэлэри эмиэ тутан хаҕалаабыппыт, тута сылдьабыт. Суол иис өттүнэн ыарахаттардаах буолан билин бүтэ илик. Так быйыл олоххо киллэриэхтээхпит диэн былааннанабыт. Смотровой былаһаакка таһынан биэс аныгы тииптээх дьиэ баанньык тутуута ыытылла турар. Дьиэлэр бары толору хааччыллыылаах, баанньык бассейннаах, джакузилаах буолара былааннанар. Ону таһынан эбии былаһаакка, сынньанар паарка, ресторан, ону тэҥэ өрүһү туоруур зиплайн кытта баар буолара былааннанар. Зиплайн диэн бу осанан Аммаҕа эрэ буолбакка бүтүн Хахабыс Дальний Востокка оннук проект суох. Ол зиплайн буоллаҕына бу өрүһү туоруохтаах. Ол булана бу өрүспүт, айылҕабыт таһынан өссө биир достопримечательность буолуохтаах. Оннук диэн былааҥҥа киллэрэн сылдьабыт инникитин. Уонна бу смотровой площадка буоллаҕына ЗАГС буолуохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, кластер бизнес-инкубатор сирэ буоларынан манна резиденнэри ылар былааннаахтар. Ол эбэтэр туризмынан дьарыктаныан баҕалаах киһи манна сынньанар дьиэ, дьону сынньатар өҥөнү оҥоруон баҕардаҕына резидент быһыытынан киириэн сөп. Онтон бу барыта олоххо киирдэҕинэ сылы эргиччи үлэлиир туристар сөбүлээн сылдьар сирдэрэ буолара саарбахтаммат. Тамара Сметанина, Амма. Уус Алдан улууһугар Амма Чытакыы Самма өрүһү харыстыыр бырайыактарын чэрчитинэн экологическай хабааннаах дьиэ кэргэттэргэ сүүрүү Майаҕатта Бэрт Хара стадионугар тэрийдэ. Ол курдук бу тэрээһин Илин эҥэр улуустарыгар ыытыллан Бороҕон төрдүс буолла. 2021 сылтан Амма кэскилэ уопсастыбаннай хамсааһын Ил Дархан гранын өйөбүлүнэн маннык экологическай бырайыагы бэйэлэрин улуустарыгар ыытан саҕалаабыттара. Онтон тирэх ылан былырыын Росмолодежи федеральнай агентство граныгар кыттан Кыайан аны Илин эҥэр улуустарыгар Амма өрүһү харыстыыр бырайыактарынан сылдьан 105 дьиэ кэргэни хаптылар. Эрдэтээҥҥи проекттарбытыттан переработкаҕа ыытаммыт пластик туохтары, скамейкалары ылбыппыт. Бу проеккытын хаһан көмүскээбиккитий хас сыллаахха? Бу проекпытын биһи былырыын көмүскээбиппит. Онно түмүгэ күһүн тахсыбыта. Ол ааспыт күһүн. Ол иһин тугун хайааммыт көһөрөн биэрбиппит быйыл бу сайын. Биһиэхэ бэйэбит улууспутугар холобура традиция курдук буолла. Билигин оҕолор холобура били көрсө-көрсө биһи хаһан забег буоларый хаппахтарбытын туттарыа этибит, кытта кэлиэ этибит диэн сүрдээҕин ыйыталлар. Атырдьах ыйын тохсус күнүгэр хотуга аҕыйах ахсааннаах омуктар күннэрэ буолла. Норуоттар доҕордоһууларын киинин таһыгар ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ хотугу норуоттар бэрэстэбиитэллэрэ араас улуустан кэллилэр. Хотугу норуоттар өрө көтөҕүллэн мустар күннэрэ 1994 сылтан бэлиэтэнэр. Быйыл даҕаны эдэрдиин-эмэнниин төбүрүөннээн истиҥник эҕэрдэлэстилэр, олохторун-дьаһахтарын үллэһиннилэр, кэскиллээҕи сэһэргэстилэр. Сыыдам сырыылаах таба туйахтарын тыа лачыгырыыр, ону кытары оҕуруо охсуллан сиксийэр, өссө сырдык тыыны тардар харысхаллар дьэрэкээн киэргэллэр ууруллубуттар. Маны барытын Мария Амосова уран тарбаҕынан оҥорбут. Кини эбээн омук удьуордааҕынан киэн туттар уонна төрүт үгэһи ыччакка тарҕатар. Табабытыттан оҥоһуктары ырдатабыт уонна тыҥырахтарыттан, уҥуохтарыттан барытын холор бу таҥнар таҥаспытыгар кытта хайыыбыт уонна бу туохха илин бу далыс туугар эмиэннэ күрэххэ кытынныбыт уонна ырыаларбыт иниин бэлэхтэтэлээтибит. Норуот омук уратытын оннооҕор историятын таҥастан-саптан билиэххэ сөп. Ол иһин сылын ахсын иистэнньэҥнэр күрэхтэһэллэр. Быйыл бэриэнньиги тигиигэ бастыҥы талан көрбүт эрэ кэрэхсээтэ, умсугуйда. Көрүү түһүлгэҕэ отуттан тахса маастар, ол иһигэр 17 саастаах эдэр иистэнньэҥ кытынна. Передники сшиты из ролдуги, украшены богато, богатыми орнаментами из бисера, металлическими бубенчиками. Былыр дьахталлар таба иҥиирин субуйан ылан, хатаран хатан сап оҥостон тигэллэрэ. Ол умнулла сүтэ сыспытын үөрэтэн, такайан сыыйа сөргүттүлэр. Холобура, аан бастаан көрөр дьон баар буолуохтарын сөп, уруккуттан көрөр дьон баар буолуохтарын сөп. Ону хас биирдиилэригэр хим биир туора тугу үөскэтэр. Бу холобура уруккуттан көрөр дьоннор бу төһө сөптөөҕүй, баһуоҕуй диэн ону бэлиэтии көрөллөр. Оттон эдэрдэр буоллаҕына хаҥы көрөөччүлэр оттон интириэһиргээн иһин холобура омуктарынан игин араара үөрэниэхтэрин сөп. Дьоро күн талба талааннаахтары чорботон уус-уран оҥоһук маастара диэн бочуоттаах ааты иҥэрдилэр, бэлиэлэри туттардылар. Саха сиригэр төрдүнүс тыынчтан тахса хотугу норуоттар бэрэстэбиитэллэрэ иллээхтик олороллор. Кинилэр төрүт үгэстэрин харыстааһын уонна бырааптарын үрдэтии тутаах суолталаах. Бырааһынньык күн инники сайдыыны кэскиллээҕи ырытан, үөрэн-көтөн тарҕастылар. Екатерина Мосова, Илья Сыромятников, Чекускай. Сонуммут итинник көрсүөххэ диэри.